Bir gezegen düşün, her yerinden hayat fışkırıyor. Ve binlerce yıldır insanlar bu doğanın verdikleriyle hayatta kalabilmiş ve bugüne kadar gelebilmiş. Yaşadığımız gezegenden bizi binlerce senedir beslemiş olan bu dünyadan çok kopmuş vaziyetteyiz. Özellikle son birkaç yüzyıldır. Artık tanımıyoruz ve şehirde olmadığımız takdirde veyahut da paketli gıda, başkasının bizim için ürettiği gıda olmadığı takdirde hayatta kalamayız. Av hayvanları eskiden çok kullanılmış bu topraklardan. Hem Osmanlı zamanında hem de daha önceleri. Ama bizler şehirleştikçe, doğadan koptukça hem avdan hem de tabii avlanan hayvanlardan da uzaklaşıyoruz. Av dendiği zaman insanların aklına genelde işte fil, gergedan gibi vahşi bir şekilde ödül avcılığıyla öldürülen hayvanlar geliyor. Tabii ki nesli tükenmek üzere olan herhangi bir hayvanın avlanmasına karşıyız. Bu balık için de geçerli. Örnek ton balığı veyahut da kılıç balığı. Her ikisi de av. Hepsi bir bütün, hepsi bir canlı. Yediğimiz her şey canlı. Bazı insanlara vahşi gelebiliyor. Halbuki kafeslerde yetişen bir tavuk veyahut da bir danayı yemektense ben bir av hayvanı yemeyi tercih ederim. Bıldırcın nispeten kolay bulunanlardan bir tanesi. Halen pazarlarda var veyahut da işte av hayvanı veyahut da sakatat satan yerlerde bulabiliyoruz. Yapması da nispeten kolay. Herhangi bir fırında tavuk gibi veyahut da balık gibi 3-5 baharatla birlikte marine edip fırında pişildiği zaman son derece hızlı, önden hazırlığı yapılan kolay bir yemek. İsveç'te her hafta sonu her insan mantar toplamaya gider. Ama burada tabii büyük şehir, İstanbul büyük bir yer. Dibimizde Belgrad Orman olmasına rağmen müthiş zengin bir mantar çeşitliliği açısından ve bolluğu açısından müthiş zengin bir yer. Ama buna rağmen çok sık gittiğimiz bir yer değil. Gilbert Baruchian çoğumuz için, çoğu aşçı için, çoğu doğa sever için mantar dendiğinde ilk akla gelen isim. Bilgisi, heyecanı. Alttan da şöyle açıyoruz. Defalarca mantar toplamaya gittim. Hem İstanbul'da hem İstanbul'un dışında. Ve her gittiğimde yeni bir şey öğreniyorum. Gerçekten uzmanından öğrenmenin de keyfi bambaşka. Aradığımız mantar, mantarların padişahı. Şahane, şu anda yiyebileceğin kıvamda 4 dörtlük bir mantar. Sezar'ı ben 25 yıl boyunca Avrupa'da bir kere yerinde görmedim. Sadece Türkiye'de rastladım ben bu mantara. Öyle mi? Sen hiç orada görmedin mi toplarken? Hayır, çok nadirdir Avrupa. Onun için kilosu 100 euro, 120 euro bu mantarın. Biz de ise sepetle topluyoruz. Türkiye'nin zenginliğini bir daha vurgularım istiyorsan burada. Sende böyle yayvan bir sepet vardı. Sonra ben bir ara onu araklamıştım sende. Böyle bir sene falan bende kaldı. Böyle geniş Ve bir hala şeydi. sende. Yo, yer vermedin mi ona? Ney, tamam, o zaman bende bir yerde. Şimdi bu bile derin değil de, yani şimdi torbada toplamayacaksın diyorsun sen hep. Evet. Yani çıktın mı sepetsiz ormana çıkma. Ama bu bile derin değil mi? Sen de Biraz gerçi hep derince. bunu- Biraz derince, fakat numune topladığım için bu sepet beni idare ediyor. Genellikle insanlar kolaylarına geldiği için naylon torbaların içinde mantar topluyorlar. Bu yapılmaması gereken bir şey. Hava geçirmez ortama giren her mantar, özellikle yabani mantarlar çok kısa bir süre içinde bozuluyorlar. Hı. Dünyanın en lezzetli mantarlarından birini topladık şu anda. Ekonomik değeri de oldukça yüksek. Bunu naylon torbaya koyup 2 saat beklettiğin zaman mantar bozulmaya başlıyor, havasız kalıyor. Ve en değerli mantar bile zehirli moleküller üretiyor.
Ondan sonra geliyorlar. Hocam her zaman yediğim en güzel mantarı yedim fakat zehirlendim bu sefer. Macrolepiota procera bilimsel ismi. Türkçe'de pek çok isim alıyor. Dedemen mantarı, şemsiye mantarı. Hakikaten şemsiyeye benziyor. İngilizce ismi de parasol mushroom zaten. Bu mantarın bir özelliği var. Diğerleriyle karıştırmamak için. Mantarın bir yüzüğü var gördüğün gibi. Mantarlar dünyasında nadir bulunan bir şey. Bu yüzük hareketli. Mantarın bacağına sabit değil. Diğer bütün mantarlarda yüzük bacağa yapışıktır. Burada aşağı yukarı bu yüzüğü hareket ettirme özelliği var. Mantarı tanımlamayı kolaylaştırıyor. Eğer yüzük hareket etmiyorsa bu tür mantarları almıyorsun. Çünkü başka türlere doğru yönelmiş olabilirsin. Bacağı tabii ormanda bırakıyoruz. Sadece şapkayı nazikçe alıp sepetimize koyuyoruz. Köy göçüren dediğimiz Amanita phalloides bilimsel ismiyle mantar, basında okuduğun ya da gördüğün, şahit olduğun mantarlardan oluşan ölümlerin %90'ından sorumlu olan bir mantar. O mantarı tanımayan adam mantar toplamaya çıkmasın demek. Bir de yanlış bir inanışın aksine hiçbir mantar anında ya da ertesi gün öldürmüyor. Köy göçüren mantarını yersen ilk 12-48 saat belirti bile yok. 48 saat sonra ilk zehirlenme belirtileri başladığında doktor mideni de yıkayamaz. Sadece destek tedaviler uygulayabilir çünkü hiçbir öldürücü mantarın panzehiri değil. Direkt Tahtalıköy'e gidiyorsun. Ne kadar yediğine bağlı. Kimi zaman şeyi bile gördüm. Karaciğer ve böbrek nakli yapılıp yine de yaşamayanını gördüm. Doğa veriyor ama biz aldığımız zaman bilinçli bir şekilde alıyor muyuz? Bir kere yok olmak üzere olan, ki şu an çok var, yok olmak üzere olan türleri alıyor muyuz, almıyor muyuz? Bu çok çok önemli. İkincisi, bizi yaşatabilir de öldürebilir de yanlış mantarı topladığımız zaman. Bunu bilmek bugün uzmanlık gerektiriyor. Eskiden belki özellikle yerel halklarda, aborijinlerde, Kızılderililerde müthiş derin bilgi var. Ama bugün şehirler, çoğumuz da şehirliyiz, daha da şehirleşiyoruz. Bizler bu bilgiyi bir yerden alıyor olmamız lazım. Ya uzmanından dinleyeceğiz ya da bugün teknolojiyi de kullanabiliriz. Örnek işte Danimarka'da Wildmat diye bir vakıf var ve onların geliştirdiği müthiş bir aplikasyon var. Bütün Danimarka florasını anlatıyor, resimleriyle, bölgeleriyle, nasıl bulursun, nasıl yemek pişirirsin, yararları, zararları nedir? Aslına baktığımız zaman biz büyük bir şehirde yaşıyoruz ve sabah evimizden çıkıp birkaç saat ormanda takılıp hem yürüyüş yapıp bir de bir sepet dolusu mantarla dönebiliyoruz. Bu müthiş bir hikaye. Şanslıyız. Belki yeteri kadar insan bunu değerlendirmiyor olabilir. Ama genelde ormana giden, mantar toplamaya giden insanların kendilerine ait ve kimseye de söylemediği küçük gizli köşeleri var. Mantardan korkuyoruz. Tabii ki zehirlenenler oluyor, hastalananlar oluyor. Mantarı biliyor olmak gerekiyor. Bazı mantarlar, örnek amanit ve sezar da deniyor buna, bunlar çiğ yenebiliyor. Ormanda topladığım mantarların hepsi hatasız değil. Bazılarını ince ince dilimleyip o böyle en güzellerini bir kenara ayırıp böceklerin yediği veya da sağa solu kırılmış olanları da ince doğrayıp tavada hafif işte soğanla ya da baharatlarla bir şeyle pişirip ondan sonra bir püre yapabiliyorsun onu. Onu da bir ekmeğin üstüne sürüp çiğ mantarları da koyduğun zaman üstüne müthiş bir atıştırma olabiliyor. Üstüne istersen tatlılık vermesi için bal, hafif ekşilik vermesi için de sumak koyabilirsin. Ya da canın ne istiyorsa.
İspanya'da, Girona'da El Celler de Can Roca diye bir lokanta. Dünyanın en iyi lokantalardan biri sayılıyor yıllardır. 3 kardeşin bir lokantası ve Joan Roca abileri. Bu senede şeflerin şefi seçilen Joan, Türkiye'yi gezdiği zaman Tire'ye gitmişti. Ve şunu söylemişti, ben bir lokanta açsam Türkiye'de, Tire'de açarım. Niye diye sorduğumuz an en iyi malzeme orada diyordu. Gerçekten özellikle Lütfü Çakır'la, Lütfü abiyle pazarı gezdiği zaman Lütfü abinin yukarıda yamaçlarda lokantası var. Listesini hazırlamış, oradan o malı topluyor, buradan bu malı topluyor, malzemesini oradan alıyor. Sirken veriyorum, istifton veriyorum, pazı veriyorum, ısırgan veriyorum, semiz veriyorum. Gerçekten iyi ürün var. Baktığın zaman bu kadar malzemeye önem vermek çok fazla yerde kalmadı. Biz gene bunları alalım. Hadi hayırlı işler olsun. İyi günler. Lütfü abi, lokantanın hemen arkasında küçük patikalarla orman içine giriyorsun. Müthiş miktarda yenilebilir ot, çiçek. Melisa oğul otu dedikleri. Limon kokusu vardır bunun. Evet, Limon evet. kokusu, salatalarda falan kullanırız. Köylülerle kavga ediyoruz. Ya bu kekikleri Allah aşkına, özellikle küçükken. Köklümen ya, bir makasla bir çakıyla kesiverin şunu. Ya illi böyle, ilk çıktığı zaman para yapıyor ya. Ederken bir bakıyorsun çarşıya getiriyorlar köklü. Bak seneye bir daha keseceksiniz, satacaksınız bundan. 10 sene sonra satamayacaksınız diye. Bu doğa bize ne veriyorsa biz de vermek zorundayız ona bir şeyler. Onu korumak zorundayız, onu yaşatmak zorundayız ki bir dahaki nesillere de, çoluk çocuğumuza da aktarılsın bunlar yani. Duyarlı olmak zorundayız. Lütfü abi'de müthiş bir birikim var. Hem doğayla ilgili hem genel olarak entelektüel bir birikim var. Orada terasında oturup kabak çiçeği dolması yapmak veyahut da başka herhangi bir yemek hazırlamak o işin bir parçası. Ama o sohbette öğrendiklerimiz ve ondan gördüklerimiz tamamen usta-çırak ilişkisine dönüyor orada iş. Müthiş tatmin edici. Şey soracağım sana abi, bu Melisa'yı topladık ya. Melisa'yı, sana bir tek çay değil mi? Çay ve salatalarda da biz kullanıyoruz. Yani çok güzel böyle limon tadı var ya. Salataya ayrı bir, aynı roko gibi kullanıyoruz salatalarda. Tamam da neyi yarıyor? Hep böyle bir her bitki bir şey yarıyor ya. Sen Vallahi diyordun, uyku dedin ama başka? Yıllarca ben bunun çayından içiyorum. Hakikaten bir yerden duymuştum ben bunu. Bu rahat uyku verici. Bir de insana sakinleştirici özelliği var diye duymuştum. İçince çayı hakikaten dedikleri gibi bir faydası olduğunu gördüm yani. Teskin edici. Ben de buna ne çıkıyor? Sen de bir dakika bunu aldın, ada çayı var, kek var. Bütün otları topluyorum zaten de etrafında. Ama sen mesela bu hemen şuradan toplandı. Evet. Bunlar arazide bolca var yani. Suyu çok seviyor bu. Suyun olduğu yerlerde bu olur. Ya ada şey nasıl olmuş az önce topladığımız? Gayet güzel değil mi? Lezzetli. Bu bizim topladığımız mı? Evet bizim topladığımız. Hemen demlettik arkadaşları. Gayet güzel. Gastronomide en değerli olarak algılanan birçok yemek doğada toplanıyor. En saf haliyle, en gerçek haliyle. Bu bir mantar olabilir, bu bir istiridye olabilir, az bulunan yabani bir ot olabilir tam mevsiminde veyahut da bir av hayvanı olabilir. Mantar cennetinde yaşıyoruz ve istesek mutfağımıza çok kolay sokabiliriz. Ayı mantarı veya porcini ile çiğ yumurtayı çok seviyorum. Mevsiminde de sıkça yaptığım bir yemek. Genelde San Sebastian sokaklarında, işte Pinchos barlarda yenen bir yemek. Orada da muazzam dağlar ve ormanlık bölgeler var ve çok güzel mantarlar çıkabiliyor. Aynen bizdeki gibi. Sadece kızgın bir tavada mantarları bir hızlıca alt üst edip ondan sonra bir çiğ yumurta sarısı, belki de bir toz kırmızı biber koyup müthiş lezzetli bir yemek yapabilirsin. Ne haber? Dur. Somer Sivrioğlu uzaklardaki kardeşim. Avustralya'da oturuyor uzun yıllardan beri, Sydney'de. Efendi ve Anason adında 2 tane lokantası var. Biz Somer'le yıllar önce tanıştık. Defalarca birlikte yemek pişirdik. Türkiye'nin Avustralya'daki büyükelçisi gibi. Yeni gelenlerin de abisi gibi davranıyor her zaman. Tabii, seninki orada. Ya böyle bir yüzün güldü birden. Avustralya'nın bitki çeşitliliği müthiş.
Somer de uzun yıllar orada oturduğu için hem deniz kenarındaki hem de çöldeki çeşitli yabani bitkiye çok hakim. Şey o, kıtır mantar Ne püresi. İşte sabah gittim ya, Sezar, o parçası purçası veyahut da böyle fazla börtü böcek yediyse, yamuk yumuksa ormanda bırakmak yerine onu aldık. Onu da böyle biraz soğanla bir şeyle pişirdim. Altına o. Üstüne de bal ve sumak. Bir çıktık. Böyle bir sepet doldu. Şöyle bir dolaşmada. Ne buldunuz? Sezar. Sezar, porcini vardı. Bayağı porcini var yani. Tabii canım, yiyeceğiz Allah. şimdi işte. Onu yapacağız. Lokal ismi ne? Ayı mantarı. Ayı mantarı var. Şu gene aynı şeyi konuşuyoruz ya, pazarlama sorunu ya. Ayı mantarı deyince o parayı vermezsin işte. O sonra illa porcini olacak o yani. Bak, bu toplayıcılık hikayesine baktım, telefonum yanımda mı diye baktım ama şuraya bir yere bıraktım herhalde. Rene ve Kuzey Avrupa'daki birçok aşçı bu genel olarak toplayıcılık meselesine, çağdaş lokantacılık sahnesine soktuğu için tabii kredisini alıyor oradan doğal olarak. O Şimdi platformu da var. İşte Kopenhag'a gittiğimizde Wildmat diye bir aplikasyonları var ya, Wild Food ya da Wildmat diye. Müthiş bir aplikasyon ve her şey var. Her şey dahil. Bütün yemeğe öyle bakıyor. Adam Meksika'ya gittiği zaman da öyle bakıyor. İşte Japonya'da pop-up yaptığı zaman aynı şekilde oraya da bakıyordu. Avustralya tabii ekstremi bunu. İnanılmaz şeyler var. Kullanılmayan yani. O kadar çok şey var. Bilmediğimizi bile bilmiyorduk. Aynen öyle. Ben oraya gittiğim zaman önüme şöyle bir aşağı yukarı şu tezgah kadar böyle bir alana şu kadar kapta bir sürü malzeme koydular. Çoğu yabani malzeme, tamamen toplama malzeme. Bir kereviti yetiştiriyorlardı, tatlı su kerevitini. Ve bir tezgah dolusu adını dahi duymadığım malzeme vardı. Şunu alsana. Çok iyi bu ya. İyi. Saldır. Çatalla patlat ya da bıçakla. Hatırlıyorum biz Tangör'le ilk Ağrı Dağı'nın eteklerine çıkmaya başladığımız an orada müthiş yenilebilir çiçek, ot ve böyle bilmediğimiz şeyler vardı. Arabayla gidilebilecek en üst noktaya geldik ve bayağı inek gibi böyle çömelip her bir şey yemek istiyorsun. Peki bilgiyi nereden alıyorsun? Yani oradaki muhakkak birini tabii muhakkak birine akıl soruyoruz çünkü bilmiyoruz. Yani hem oranın köylüsü olabiliyor ama aynı zamanda biraz daha akademik olarak da araştırmış birini tercih ediyoruz ki sağlamasını yapalım diyeyim. Ve müthiş uğraştık. Onu İstanbul'a nasıl ulaştırırız? Yani anlatamam sana. Yani bir tabağa sadece onları koy, hiçbir şey yapma. Yani zeytinyağı koyma, tuz bile koyma. Sadece böyle yenilebilir 3-5 bir şey koy tabağa. İnanılır gibi. Ama getiremedik. Öyle dikkat. Az bir şey sıcak. Direkt dal, elle bilmiyorum. Çok iyi ya. Alıyorum. Al. İstiyorsan koy bunu. Semizotu. Yaban semizotu var istiyorsan. Bu da yaban değil mi? Bunu nereden topluyorsunuz? Bu her yerde. Yok bunu ben toplamadım. Bu satılıyor. Satılıyor. Pazarda ama satılıyor. Yabani. Bir sürü böyle ot var. İşte su teresi, tabii. semizotu vesaire. Yiyorum. Dur bir tabur alacağım ben de. Gel. Semizotu bizde de çok var. Avustralya'da da çok var. Ama kimse toplamıyordu. Nasıl? O da birazcık... Yani semizotu var mesela bütün şeylerde. Hatta en popüler o Bondi'den Bronte'ye yürünen bir yol vardı ya. Sahil yolu. Bütün o plajların olduğu yerden. Oradan yürürken bütün tepe semizot dolu. Ama bunu ilk Yunan ve Türkler, aileler buluyor ve bu hafta sonu çıkarlardı. Hatırlıyorum ya ben yeni gittiğimde millet semizot toplayıp getirirdi bize. Yoğurtlu semizot mu yapıyor? Tabii. Yok çünkü semizotunu yok kimse üretmiyor ki. Şu an başlandı ama. Şimdi acayip başlandı. Onun üzerinden vardı. başlandı. O yüzden de işte etnik toplumda yaşamanın da getirdiği farklı da bir boyut var yani olaya. Çok kültürlü toplum. Mesela orada yıllardır, 100 yıllardır belki biten bir ot. Hiç kimse kullanmıyordu onu. Şimdi biz gelince, Yunanlılar gelince bir anda değerli oldu o semizot. İşte bunların hepsi işte doğada var aslında. Yani doğadan hani şimdi yeni trend olarak gidiyoruz ya toplayıcılık yapalım. Hadi aile, çoluk, çocuk gidelim onu toplayalım, mantar toplayalım, bunları toplayalım. Bunların hepsi var ve insanların yaşamının bir parçası. Geçenlerde Miklan'ın terasına birkaç tane kovan koymak istedim. Orada çünkü lavantalarımız var vesaire bir de yüksek nispeten. Birkaç tane kovan koyalım. Böyle camla cephenin arasında böyle sıkışmış bir yer var. Fazla da rüzgar almıyor. Oraya birkaç kovan koyup orada kendi balımızı yapalım dedim.
Herkes itiraz etti. Dedik ki arılar gelecek, müşteri sokacak, şöyle olacak, böyle olacak diye herkes itiraz etti. Dedik ya dünyanın her yerinde şehirlerin göbeğinde arıcılık veyahut da işte kovancılık, arıcılık ne deniyorsa yapılıyor. Size sürekli, yani size derken. Yani. Bir de yani insanlar bunu hem yapıyor hem bunu çok iyi sosyal medyada duyurmaya çalışıyor. Biz efendiye koyacağız mesela. Benim oğlum acayip arıdan korkuyor. Yine bir doğadan kopmayla alakalı bir şey. Yani zıplıyor, kaçıyor falan filan. Diyor ki baba eğer olursa gelmem bir daha restorana. Hadi ya. O kadar korkuyor ama işte tamamen doğadan Niye kopmayla soktu alakalı. mu? Soktu acısı Sokmuştur herhalde, değil mi? Soktu herhalde zamanında ama işte kendi doğadan kopmanın başka bir versiyonu bu. Ama çok iyi yapanlar var. Ve şehir kovancılığı çok gelişmiş Sydney'de. Senle tanıştığımız sene işte sen 8 sene önce dedin. Orada bir şeyle tanışmıştım. Bir balcı ile tanışmıştım o sene. Özellikle Avustralya'nın yerel bitkileri etrafında okaliptüs gibi işte gum tree'ler ona benzer bitkilerin etrafında balcılık yapan biri ve Gum tree var mesela, acayip bir yer. Böyle bayağı reçineli falan. Müthiş ballar vardı. Çok güzel bal yapıyorlar. Ve o başladı orada yani değişik ağaçların balları. Burada da öyle. Nereye gitsen farklı. Baktığın zaman Türkiye hep böyle bir avuç gibi baktın. Burada başka çam balığı yok. Burada işte Macahel civarında bambaşka ballar. Bitlis tarafında bambaşka ballar. Yani her yerde başka bir bal var burada. O tamamen o coğrafyanın veyahut o bitki örtünün sana aslında verdiği bir müthiş bir ürün. Ve çok ihtiyacımız var değil mi? Daha çok arıya, daha çok bala. Bal önemli bir konu. Tarihi olarak da yani tabii ki ülkeler için önemli. İşte arı varsa hayat var, arı ölürse biz de gideriz vesaire. Onu biliyoruz, onu bir daha tekrarlamama gerek yok. Biraz daha bencil bir yaklaşımla bal bizim çıkış noktalarımızdan biri oldu. Tangör ilk yola çıktığı zaman araştırmaya, İlk bulup getirdiği şeylerden en önemli konu baldı. Bak buradan bu balı buldum, buradan şu balı buldum. Öyle bir noktaya geldik ki sonunda. Habire bal ve pekmez getiriyordu bize. Ama sonra şunun farkına varmaya başladık. Balın doğru çıktığı yer, sağlıklı bir doğanın olduğu yerde zaten iyi tarım da olur, iyi ürün de olur. Eğer bir bölgeye gittiğin zaman kuşlar bol, arılar bolsa tamam orada güzel temiz bir doğa var. Ve neredeyse onların yolunu takip ederek geri kalan malzemeyi, ham maddeyi, ürünleri, üreticileri de bulmaya başladık. O yüzden bal çok çok değerli. Macahel'e inince, Kafkas arısına gittiğin zaman o da alıyor onu bir boyut öteye götürüyor. O kadar yoğun ve saf ve temiz bir bal ki yani bunu sevmemek mümkün değil. Bir işçi arı kovanından çıkıyor sabahleyin, elma çiçeğine konuyor. O işçi arı akşama kadar hep elma çiçeklerini dolaşıyor. Armut çiçeğine konmuyor. Aynı işçi arı ertesi gün ya da daha sonra başka bir meyveye diyelim ki armut çiçeğine kondu. Çıktı, armut çiçeğine rastladı. Hep hep armutları dolaşıyor. Nedeni elma çiçeğinin poleni elmayı döller. Armudu döllemez. Yoksa yani doğal olarak armutla elma manavda karışması lazım. Böyle bir düzen var. Bir işçi arının 1 gram balla geri dönmesi için 120 bin çiçeği ziyaret ediyor. Arının varlığı, doğadaki varlığı çiçekleri döllesin diye. Bu arada da işte kendine bal yapıyor. Sonra da insanoğlu o balı kullanıyor. Böyle bir doğal düzen var. Arı hayatına baktığınızda o kadar ilginç ki bu kovandan çıkan arı gidiyor dağın arkasında güzel bir orman gölü çiçeği yakalıyor. Oradan alıyor nektarını, dönüyor kovanına, dans yapıyor. Dansın figürleri var. Her figürün bir anlamı var. Kilometre olarak güneş ışığıyla alakalı. Dansı seyreden diğer işçi arılar kovandan çıkıyor. O gidip bal kaynağını bulan işçi arı daha kovanda. Uçuyorlar. Dağın arkasındaki birinci arının bulduğu çiçeğin pat diye koordinatlarıyla tepesine biniyor. Bu arıların dansı. Bunu deşifre eden Avusturyalı profesör Nobel alıyor bu şeyler. Doğa kusursuz bir sistem bütünüyle baktığında.
müthiş bir zincir. Birbirine bağlı olan halkalar var. Mesela bala baktığımız zaman arı hem o balı üretiyor ama aynı zaman polinasyona da yardımcı oluyor. Başka bir bölgeye gidiyorsun veyahut da mesela Akdeniz'e gidiyorsun, Muğla civarına gidiyorsun. Bir aracı böcek sayesinde, onun salgısı veyahut da dışkısı sayesinde arı geliyor, onunla besleniyor ve bambaşka tatta, bambaşka karakterde bir bal üretebiliyor. Bizim bölgemizde ormanlarımız genelde kızılçamlarla kaplanmış. Bir de Muğla'nın Türkiye üzerindeki konumu, artı jeolojik yapısı gereği denizden gelen sürekli gün boyunca esen bir bizim meltemimiz var, esintimiz var. Bu esinti hiç durmadan deniz üzerinden nemi bizim bu kızılçam ormanlarıyla buluşturuyor. Oluşan ortam çamda yaşayan Marshall'in hellenika dediğimiz, halk halinde basra dediğimiz böceğin yaşamasına olanak sağlıyor. Bu böce çamın öz suyunu emiyor. Daha sonra hem şeker hem protein olarak emdiği öz suyunun protein kısmını kullanıp şeker kısmını direkt tahliye ediyor. Ve daha sonra bunu arı alıp özümseyip peteğe bırakıp bal haline getiriyor. Süleyman Kurnaz, Muğla'da Gıda, Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü'nün Koordinasyon ve Tarımsal Şube Müdürü. Muğla ili ve çevresinde çam balı ve altın susam gibi ürünlerin üretimini destekliyor ve çiftçilerle beraber çok yakın çalışıyor. Avanos çömlekleriyle bilinir. Çoğumuz işte güveçler, işte testi kebabı için yapılan testiler, zamanında yapılan şarap, sirke vesaire için kullanılan küpler bu bölgede yapılmış. Belki biraz koptuk onlarla, özellikle cam, metal ve benzer ürünlerin çıkmasıyla biraz koptuk topraktan. Ama hem iyi turşular yapmak için, sirkeler yapmak için küpler ve değişik kaplar yaptırmak istiyoruz. Hem de yemeği bu toprakla, bu kili kullanarak nasıl yemek pişirebileceğimizi araştırıyoruz. Gökhan ve Hakan kardeşleri, iki usta, uzun zamandan beri bu işi yapıyor. Biraz onlardan öğrenmek istiyorum. Bak burada biraz yoğuralım. Bu toprak yapışmaması için, evet. Peki nereden geliyor bu ham? Yani şimdi hep Kızılırmak'ın dibindeyiz. Hep Kızılırmak leş gibi bir Şu anda bir şey vardır. Evet, baraj yapılınca, suları akmayınca öyle yani. Bu daha önceden yani Erciyes Dağı'nın patlaması, Hasan Dağı'nın toprakları lav olaraktan buraya geldiği zaman eskiden yani 100 sene, 200 sene önce buraya bir kütle bırakmış yani. O da kirli ve yağlı toprak yani. Farklı farklı yani. Kırmızısı var, yeşili var, mavisi var yani. Bu tamam mı bu kadar? Kıvamı geldiyse makineye atalım. Ben çalıştırayım. Yok. Tut da oradan kesebilirsin yapacağın ürüne göre. Süngeri bırakıyorum buraya. Tamam. Çamurunuz da hazır. Alayım onu ya. Dur. Hadi şöyle mi yapıyoruz? Tamam. Hadi eyvallah. Çok sağ ol. Sağ ol. Dur gömleğimi unuttum. Buyur. Hadi eyvallah. Hadi görüşürüz. Yolun açık olsun. Kolay gelsin. Sağ ol. Şehirde yaşadıkça, özellikle büyük şehirlerde yaşadıkça doğadan kopuyoruz ve belki de bunu toparlamanın en kolay yolu kamp yapmak. Çok basit. Bir çadır, küçük bir ateş, yanına çok fazla eşya almadan basit bir yemek ve bu illa böyle şehirden gelen sucuk veyahut da benzer bir şey de değil. Daha doğal malzemelerle yapılmış bir yemek yaptığın zaman bir sakinleşip, sessizleşip kendi kendine oturmanın müthiş keyfini yaşıyorsun. İnsanlar bir hayli bencil. Hepimiz. Ve hep almak isteriz. Doğadan, bu doğanın verdiklerini de almak istiyoruz. Bunu alabilmek için, bunu devam ettirebilmek için galiba dünyanın sahibi gibi değil de o bir bütünün parçası gibi davranmaya başlamamızda yarar var. Eskiden yapılıyormuş aborijinler, Kızılderililer vesaire. Galiba şehirlerde bunu yapmaya başlasa fena olmaz.